Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta. Kakrajan along hon the mimi ke ongdung adrugs borpothar police atumpen kenep dunlong wosigni phaihini arni borpothar police station ke parlo kakrajan along naka checking mati kiri kakuruk asai kedeng bom aporahu ihum Hyundai Venue akar bearing registration number AS23AG0299 along kiri kuruksi ke ongdung hon the mimi adrugs neblong lo kado kawi pangrum petpen hom inkoi rapli adrugs nepon long lo hithialong ador kuti si sose doji puta thanpon Pulis ariding kaching nang check amen laki Puful Barua Asopo Pranab Barua Arong laki Kaupatoni PS Mahadevpur District Namsai Arunachal Pradesh Asorpusi Pangthek Ponlong Borpothor Police Lapen Bukajan SDPO Atumpen Chiparideng Ponsi Lamhoi Pabon Ponsi Karju Pater Tok Asai Gedeng Pon Thupe Media Phan Hem Kangsam Thapon Loputa Raikom Sai Khatumpen Thanpon Bukajan Pesar Kurubi Karbi Anglong News Deitor Forest IBA hem along Dwarbagori Sand and Stone Moholder Association amahang kapathekpon. Vosigniphai hiniar nilakhain koratrok Dwarbagori Mesi constituency angkang Deitor Forest IBA hem along Dwarbagori Sand and Stone Moholder Association amahang kapathekpon. Labangso Dwarbagori Sand and Stone Moholder Association thi hekpen DSSMA amahang kapathekpon along Chedon Sarpen President Secretary Arpu Chepekponlu. Labangso along pen President Martin Togbi, Vice President Tenson Teron, General Secretary Amoron Terang, Assistant Secretary Ronjet Hanse, Assistant Secretary Levelson Terang, Advisor Rensing Rongpar, Advisor Anondo Teron, Treasurer Prince Inti, Treasurer Sarkuru, Membership Chondro Hanse, Monus Rongpi, Jiki Rongpi, Dhonesor Ronghang, Rajiv Singnar, Joyson Terang, Hemo Terang, Chesong Togbi, La Alang Litum, Bankret Roxy Atumsi, Dwarbagori Sand and Stone, Moholder Association amahang pathek ponlu lapen kupia pot se amahang pathek ponang kokma angtan pen kiwang atum aphan kekhang ponji aphan lapen ajahak moholder atum meaning order avi pin pen sand and stone ponaret la so aputhaksi nilitum association ahen pen kekhang dunji aphan lapen non ki jongsi komat ne meaning order alu avi pin pen sand and stone ponaret puloti nilitum sodak pen insai pon poputa ningjepon lapen Dwarbagori Sand and Stone Moholder Association under si nangdodun nangji puta pangdak ponthu Alangli Secretary terang asang loganengje lase nilitum Dwarbagori along kopi posi sengnang kokma pulote nilitum asapso akesung ke dokok pensi nilitum laso association sengnang koklo athinon pudamlo pute nilitum dak bang adimpen ahoy adimpena lasi kichojor ke chulang posita nilitum komane abang phuwang po banga khai bang po sita direct bang po nang luchok ju lason penakti lasi non mange nilitum lasi aprang pen nilitum klemu nai polo sita nilitum ke derlo sita non ke der pu bai phi sita nilitum dak methang adim la nilitum kacherai kom donji panse nilitum bor ilo kasi non bang ke bang akai apana bang ke nilitum direct la pawang long lo dak nitum methang karbi jan se nitum klemra pet po damra pet po do son an sita klemra pet po dasi laso association bang nilitum ke senglo la pen ke kisuman akesung tado lasi la kodo be chelang pet men si nilitum lai akesung anta nilitum klem pachun pon po busi pini nilitum kodo be nilitum chingbai chingsai pensi la so amai along nilitum chingbai ponlo la si non kewang gilang apor an sitan nilitum un an pen ki klem ki mi sen je phan nilitum bori pon ko kardong Inot boreng kacho klem Sorkar achokumar 87 crore kacho en pualam ki akoi ki pi ajok amena apran charmuddet aputhak SIT pen ketarlip Karnataka State along ri arlo along Inot Sorkar achokumar kacho klem abangphu Chandrasekharan pipu abangphu aphan 87 crore atangka cho endet pu akoi ki pi ajok amena amat apran che endet Alangli Inut KMVS TDC along Superintendent Arpusi Klembomlu Lasolam ki aputhak lamhoi kiwan ki Union Bank of India atumpen CBI atum Patarlip nangji pusi BJP MLA Bangoda Patil Yatnal pen Union Home Minister Amit Shah aphan kidoalo palilu
la solam ki aputhak non amat ki criminal investigation department CID along economic offense aro ADGP mate additional director general of police atum pen CID abitung atum aphan japon po Chandrasekharan P cepat hithe aprang phatrok alo along ketok tekang ateng pen banghini amunit aphan ingnang bonlu lasila bang solam ki aputhak Bengaluru CID ati matumsi katarle ponja aphan saideng ponpo CYDC Chenthong Youth Development Committee atumpen body reshuffle mate arpu kachelar amai kangnipon Nijang Karbi Anglong lakha ke thom Chenthong constituency ke parlu long elobui ME school along bosik ni phai hini arni arpu kachelar amai kangnipon Son sila bang swamaya long CYDC mephu Sipson Singnar pen mai chari ponsi mai japon Aluhiaman pen CYDC founder Khorsing Senar Dhonsing Bongrung pen chenglok CYDC mephu Kongchon bang Barim pen chenglok CYDC Klembarim atum chetong donsi mai pedu ponu CYDC asong lake kedam tang suri hinira nerkep aningkan si amahang pathek ponlu pining an wang bom si ningkan kretrok an nang pleng tanglu la son thak thak si mephu Kongchon bang sitami chelar bong wang bom si non puthot bang phu kangbai arani nang le si arpu kimi ingbai ponlu Labang su CYDC asong along arpu kimi kedeng pon mati kangbai pon amen lake asot hansi mephu alir kru Kongchon bang borim hansi VP longki bi AGS pen chenglo ke ongdong arpu kimi ingbai ponlu sonsi CYDC asong ansu se aprang ke pangtang ponjia phanpura BD sar lapen klembari matumpen BD sori thantekang si mai ingsamjin pen pachut pon to pini dadak long loboi along si pini Chenthong Youth Development Committee isi reshuffle amai pha pon lo la si pini labang so mai ke pha teng si pini bang ke reshuffle ado pon ik at lo la si hala suhut to 10 it aning kan si Chenthong Youth Development Committee am hang pathek pon lo la pen hala suhut pen isi a constitution a right do hala suhut pen si choparai pon do je ning kan ke thom pen e phong reshuffle bi pon angji pusa sud ceparai pon lo la sila soteng pensi pini CYDC song bangke reshuffle bi pon ik adlo la sinona kimi oke dam tang bangke ake hai Sipson Senarsi mai phu arpu do pon lo bonstami pini bangke akimi amai phu lar pon thulo la sia kimi mai phu bangke ake hai asot hanse la pen Kongchun bang bangke ke dam tang bang ke asot hanse si dolos tame non bang ke alangli mai phu arpu si alangli phan pek pon ek dadlo la pen pu thota bang ke alir kro si general secretary bang ke pini ngwai pon ek dadlo la pen arpu tame pini lar pon ek kroilo la si la bang so reshuffle mai long ka chingwai pon thualam the bang ke la puhelo pini ni litum kadogawe ke dam tang mai phu barima tum ans tame pini nil tum ang chetong don thai la si ne tum advisor tum ans tame pini ang chetong on thai lo la si pini chingwai pon thua bang ke dam tang an su se si Chenthong Youth Development Committee a hin pen Chenthong arat farman Chenthong hawara farman an su se claim pen pon thunang ji an su se pang tang pon thunang Chenthong ape klara farman an su se litum Chenthong Youth Development Committee pen pang tang pon thunang pusi pini labang so mai pen cheparai pon Rong teke hemari rong hang arong dolong kawi pen ajok tim Karbi Anglong atoma phan kachoning ripon lakhain kora throk dwar bagori misi constituency angkang rong teke hemari rong hang arong along dolong kawi det pen ajok tim Karbi Anglong aphan kachoning ripon Pirthe muni datum ki sungnai ki towar melang henlu lason si mesen atowar kawe henlo ki sungnai akronglu mesen dolong mesen atowar do pulotang te sarkar aphan setami chotonte pinta un athima business ke klema tum sitami joymu chotpo anlote development mu chotpo sitami non ke rong te ke hemari rong hang arong malom ki dolong kawe pen ajok ki sung chetong nanglu labang so towar si rong throk aratatum kache helat nanglu ahut pen ki lang the det pulote students atumta school college pen hem chirui rup titilo kedam tang aruni phaingkora nerkep arnita deithor along ration card family atum an berdun nangjipu kibi kithi sarphi sarphu anta deithor along ration card nangke berdun wang laplo
api ke hem ka chedam ahut ke langke thea jok chek chedon si parnang lu lasi dolonga bang prabjen penang pieson de mesenji pusi tim Karbi Anglong Anparta Education iam Richard tok biaphan choning report Prangsi ladak pini darong tike radlo lapenam parta dak rong pripho kajitong arat to am arong asor pen stamida ilitum bichitong long lapen alang tum perangke atum ben nang honim lo alang tum phan churu pilo asan thasi pini dan ilitum long alang tum phan ke hang nang kok marang te alang tum pen la hailam pachini nang kok the la hello ilitum long towar atheke adak rong troksi rong nerkep arong asordo la sila bang so tuar la ke PWD lo so PWD la ke ningkan ko prang nang bunai lo seta non bang ke asoda bang ke nang le dalo asi PWD tum same la so tuar ang sebunai sonte miseni selang tumhan chuningi lo la pen ke council kija akithe ding nom same CMEM la pen ke asaro tuliram rong hang alang li phan same chuningi lo sila bang so tuar misen benitum ke dam ke bang non bari kha la si anu si ke siksa gila athe ke dam tanga ni pen samel sona ke siksak dolo la si non ta antu se ka siksak do lang la si ni tuma hin pen tuni ri la hello la bang so toar la ke ka buna je phan la penala tum stame nang lang nang po athe ke la so toar la ke ko ane ning kan pen buna ni la nili tum la ke mili ni mi thang si che bunai lo la pen la ke bang arlong kiro toar la pen bang ko pen ne business suklema toar se ni tum dun bom Sitame ni tum ke dam dia tuar binong bang gawe la sila bang so tuar nang bunai phani tum chuning ri lo Tanja so karbar ke no ke ningkan kan bag do pula karbar ke no gra so. hola so karbar ke no la ke prai ningkan koi ra phoba ningkan thong ke bale ra tha prang SCC movement mane SCC ki ha ningkan sina bunai an kela soda congress do lo BJP do lo sa soda bang ke lang le dalo Tangte la ana ji ding ta he no lo tangte PWD department na tum nang chilang le der putha nai tum pilo ku la lo ning tum mane si bang ni tum na ning duk lo nili mi thang tum da ke thek a chini dun de lo la penala ko lang tum la PWD em puno ba ku pena leng the tum stame atok anu bosi ku pene ka sik sak ta hai la son ta hai si dang chilang le ta hai lo mene la si non mang ke nang chilang nang pu puja lo Tanja la so putha dak duar bagri MSC में एडुकेशन ये हम फाना में तुम्हें हिंद में तिलो पूजी रहा तो वार बुझा गया la lo mane tuning ri mang la lo la si dag ili tum long duar bagri lo MEC lo ili tum asar lot recharge stock bi la pen ke alang tum council ki ja lo alang tum same tuning ri lo ba ka churu pi lo selang tum da prabjin men la bang so tuwar nang munai phansi mane tuning ri lo nilimen ke dag rong tike hemari rong hang rong nilimen ke bormon rong hang